uphethwe kahle umoya ingcwele. Yabona mase uphethwe kahle umoya ingcwele uvela ukutatela nakusana. Uba inene uphethwe kahle. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Angeke abantwana bamnithi niphethwe kahle umoya ingcwele nilale emakhwenkweni. Lo umoya ingcwele awayi indlalo leyo ngokaSathana lowo. Xa uphethwe kakuhle silusapho. Kudlala intombazaneni mfana wami. Hallelujah. Hallelujah. Umoya ingcwele nxa uphethe kahle uhlabelela nyana. uYesu ke ngokulithi izwi lenkosi wabona abantu abaninzi ehamba nabafundi bakhe. Wabezibona insuku zakhe emfokashozi ziyaphela emhlabeni. Wathetha nabafundi wathi isivuno sininzi abasebenzi bambalo. Thandazani ke ni. Verse 37. Ke wathi kubafundi bakhe umsebenzi wokuvuna mkhulu kodwa bambalwa abavuni. Umsebenzi wokuvuna unjani abazalwane? Kodwa abavuni batheni? Lapha ke ngokufuna ukuvuna. Yini wena uzasibona njengomuntu nje? Kwindawo nendawo obekwa kuyo nguThixo. Bakuvele ubukhona kule ndawo njengomntwana kaThixo. Ingaphele lapha lento. Isifundo sininzi. Kodwa abasebenzi bambalo. Khona umsebenzi ofuneka wenziwe wona. But abantu abazawenza lo msebenzi abekho. Khona amadoda abawusigadla apha. Ozakwazi ukwenza umsebenzi kaThixo. Sokufuneka mama bamutshetha. Abathi ndim lo Nkosi. Ndim lo Nkosi, ndim lo Nkosi, ndim lo Nkosi. Bisebenzise simakathe. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Umsebenzi mninzi. Kodwa abasebenzi bambalo. Uyabona into ibizelwe ngoThixo ubizela uba ube ngumsebenzi wakhe. Uzofika uthini ekhaya? Yasindiswa. Yasindiswa nje ngavenda inhlungu nje ngazifela. Wavela isikhaba esiyini. Ngisakhulivile. Libizwe lenkosi limile lithi velisani izikhaba ezifanele inguquko. Ayivele lento leba inene wena uguqukile. Ngicela lenye colleague yami abizolo ithi ngidangula ngale dala ndivuhalwa ndipha inkonzweni cha andisolili iciko. Xa ufike ndithini pha malibonke igama lenkosi. Ithi yakuciko ndoda kukho into engena umuntu. Ngathi safika singakwazi ukuvula umlomo mani. Kodwa uThixo wasenza. Dinenze nibe ngabalungu abantu. Izolo bendikwalana. Iyona lokushe endiyihleli kakhulu eKapa kulana. Ihleli 14 years kwalana ndafika ngo98 yawuhamba ngo2001 ngo2011. Ndifike phana amen. Xa ndifika ke phana hey nabo abantu ndanibazi man. Hey komandi bavulelana. Amen. Ukhona ngikepisi beke ndayithenga bawumzali bawuno. Ekepisi abantu abadala. Ondithwele yona ke. Amen. Abamama ndandihlala nabo phana nabasisi. Bathi hayi khawuphuma umuntu. Sawuphuma siyabona sokuthi uBenjamin Dube. Awuphume. Hayi bomashi hey bandivuyela abantu ngathi hey bandivuyela man. Kaba ndisole sendimkile ndidini inkosi yami. Abantu endandihlala nabo abanye ndikhulele phansi kwabo ndifike ndihamba isikolo. Hey ndazisola sendimkile ndidanga besathenga nedrink bomzayi. Inhliziyo yami yabhlungu. Amen. Yabhlungu sendimkile ndidayilungisa ngento endiyenze kwala. Malibonke igama lenkosi.
Yeah, yabona ke bazalwane nxa ukhona uthi omnye ethethayo hayi mina ndikubona every day Facebook ubethi face ngathi amen ndithi impilo yami ke leyo ngoba ndikunovesi ngoku abudibana ngam khona udibana nam ndishumayela ndingumlobi wabantu udibana nam kuFacebook ndiyashumayela dibana nam kuYouTube ndiyashumayela dibana nam yabazalwane zami ithi account le account andidla ngayo amanyala kuFacebook sasebenzisa yona nangoku the same people babendazi ndishumayela kubo ngupha kuFacebook andithi ndiyakhamba mangiqalele phansi aba bana ndishumayela ngayo andibonke igama lenkosi ndingumlobi wabantu kodwa nasi into abandiyakhona andandi wamhlabe nandi gqibele kudala naye eloshi hey xa ndithi bandimepha ke ngoku ndicela uba mandihlanjelwe imoto ke ngoku ndilinda kuba ndizolinda uba phakathi emotweni ndisalinde umakade ejini basayewasho hlala bemotweni njengoba kuhlanjwa le moto apha ndimile bayadlula kabantu apha ndibukele ndithi mani umfula inoba ubhizi phakathi awukho bhizi apha so laa ndawo ulanga watshintsha ngosengathi yidanuni mnintsi umntu ophambo kunintsi ndaphethisela ukuthi ndajonga ndacinga amazwi kamama katata ushozi Friday yengqina apha ngaphambili uthi ilizwe lonakele thina besithanda amankazana thina ukugcina bakhe baFriday thina besithanda amankazana thina amen uThixo ke makasincede akasivusele lo dimuno yokuthanda ukuthi amankazana okuthiwa yena apha Friday uthi kangangoba abantu ngobahamba ngethayithi so ngokuyithayithi wabona ithayithi sojonga kawubuthatha ulinga njenga ishuma labo mehlula le ndawo kathayithi ujonga utaqinisa inhloko ubheke phambili bayeke amen kodwa ihleli phana yemani kubonjwa ngothayithi ngathi kusebhichini ibhichi siyazibaleka ngoba sifuna ukubona amanyala amen apha esitratweni ubonjwa ngethayithi ngathi emani bonakele mani abantu basazibona wabazi abantwana bakaThixo awuzozibona uba unxibanga abukela nakubona sinasithatha umuntu wangumkebe nawo ngadariswayo abashumayeli baye ukushumayela bemihla unzima ehlulekile abashumayeli ngama lenkosi kodwa abafanele isivuno sininzi abasebenzi bambalwa haleluya yabona ke leyo ngozayo leyo kushumayela ngezinto futhi uThixo lo wayandandizela yona yazi leyo kushumayela ngoba abantu abakhona ayengile abashumayela abaninzi ndaqala ukushumayela ave ngishumayela nje ingaphakathi lomuntu nengaphandle lakhe abantu bahamba semama uThixo gqiba umuntu ubomo uThixo Sunday ubone ecaweni eThizulwini lo ilizwe liyabhubha unana bakaThixo kumbulo kuphuma intombi esingisiwe ijoyini naye yenze lonto phuma umfana dinenze nibe ngabalobi ungaloba bani nje buza umbuzo nje ngubani engamloba ndinje dinenze nibe ngabalobi babantu nanku into masesincede ngayo abantwana bakaThixo haleluya nibe ngabalobi babantu ayithetha ndithetha bekozweni 2022 abazalwane benhleka usisi kaThabo wayikhupha 2022 ibalisa abantu ndaxoxa ngankosikazi ngathi nkosikazi into yakho oyithandayo kodwa ungayinxeli ngani amen wona ndibe nayo msebenzi kodwa ngibo nakhale ngibone izo pictures senazo amen nkosikazi ungayinxeli ade seshobo ngibena ndabo moyikhale 2016 or 2015 so tell me ngicela umthengele ijini
ijini ezimpahla zingaka zilabesho ufuna ijini ekho nami ndiqina nje unkosikazi uyaphangela unomholo olinganayo nalo wami ethanda bayithenga le jini kuwo angizumenza into qhaze iqina nje inhloko namawona wajini amen angayithenga ambonga futhi uThixo ngoba kaloku umyalezo ebona nje bandisindisiwe naye etusindisiwe malibonge kama ndifuna nisahlule bazali kusesethu ndisindisiwe nonkosikazi uthini sindisiwe whatever ayenzayo izawujuma lapha ndithethi mina nxa ndingasinxa ingasindiswa unkosikazi bangayifanele bayithenge nandaba andisathi usindisiwe somapha ngaphambi tusindisiwe angawungcwaba umyalezo oshuma ngoba kujonga unkosikazi wakho uba unxiba kanjani nosabona ngebhruku apha esitratweni ewe siyamva yena ashwayo ngabanye ndithetha ingxabano sinamadoda amaninzi ndehlukana nawo amen kodwa ke le ndiyishumayela ndize liyofa amen ngoba isidima makhuluma nto singothuka ngoba sibona usigelela ngothayithi bayimnyama ndifuna uyibuza umzekelo amen akanayenzi nomadolo ale funda pha esitratweni kwakhe noba ndiyadlula pha ayinawudlule yahlanga ethayithi pha haleluya wahla Jesu ndinenze nibe ngabalobi babantu funeke nxa uhambayo kwindawo yonkulu okuzazi uba ndiyintoni lo ndiyaloba haleluya haleluya ya anandaba no mina ndakayinxiba ithayithi ayijikele sayithini ayithi kodwa lo nditshate naye no amen amen xa ethu sindisiwe xa engasindiswanga ke amen haleluya unaxa ukuthi haleluya ukuthi mayibe njalo ibe njalo ntombi enkulu amen ya umuntu wonke basebenza engane nawe isidima sikaThixo sivele kuwe haleluya engane nawe alicengane nani badala amen anjonga ulichuku icengane nani bantwana bami yabona nje benxibe abantwana ndihlekisa zedlokwe zabo yabona bazipha ingajika nami ngomsolando kuthiwa hayi ngabona umonakala akafuna abaveze beqatha ya ingajika nami ndiyayazi mina ndithetha kuthiwa ufuna ivele irhube phansi abantu abangene kamnandi ndithethe loo nto leyo ngayalithethe loo nto leyo khanya ndithi ukuthi makakhava umzimba wakhe haleluya funda igxininisa uba asinayo mama utshetsha ilokho yentombi ehlala entla kwedolo leyo seyinenye imishini ingabona intombi yentombi nguzima iqale edolweni ukwehla lezofeza amathanga hayi basalane kaloku siyayazi uba emfoka mthi ngoku into uyayazi ngokubona kuba bangapha abantu abazowiswa nguwe wabaphuthuzela apha ngamathanga amen ya ndathi usilisapho siyoshumayela into bona usilisapho anawuyanga noshoti wakhe ayoshumayela mna sipayilengweni amen haleluya siyambonga uThixo abantwana bakaThixo kuba siyafuneka sifundisane endlini kaThixo ukuze sibe ngantoni abalobi wenziwa abalobi apha isivuno sinitsi amen kodwa ke mathemathi mandicacise apha kwamkeleke wonke umuntu wanxiba imisketi wanxiba ibhrukhwe wanxiba uthayithi wanza ntoni wamkelekile but into ezingeke sikwazi ukuyenza ukuthatha sizokumisa apha ngaphambili asizokwazi kaloku because abesishumayela into yenzayo wena owakho nje ubuze uzokhonza uhlale phansi ukhonza uThixo goduke futhi emveni atakunceda uThixo cha simple like that ungaphakala ufuna unizazoyiphendula into abayenzayo sengxaki nenkulu ke amen kunendoda kuthiwa yaphakama yayokhomba umprofeti kaThixo sashwabana isandla jonga into yenzayo ayikho bomzayi ayikho ifese njani sandithumelela abazalwane bona bomzayi bangayikho ayikho bomnu
ngithumelela lo verse man khoma umprofeti kaThixo fashobani isandla haleluya cela ibandla lonke libe ngenyama dinenze nibe ngabalobi babantu dinenze ngicela ubani nobani nje basesiphakama sibe ngenyama abeqondana nesazela sakhe Nkosi ndivile kumele ndibe ngumlobi Nkosi ndivile ndingumlobi wabantu ndiyohluleka phayana ukwehluleka kwethu apha ke kukwikhategori ngokwekhategori abanye behlulwa imali abanye behlulwa ngamadoda abanye bahlulwa ngamantombazana abanye bahlulwa kungancibi abanye bathanda imali abanye bayanxila abanye bakhohlakele kodwa izwi lenkosi uthi ndinenze nibe ngabalobi babantu angeke ukwazi ukuloba abantu ke ungakwazi kodwa thetha nawe qondana umuntu inkunzi uyazazi manje umuntu nomuntu yini bantwana bakathi kusasisendaweni efikile ekukhona nibankosi sivukele ngamakakade wethu izonenza nibe ngabalobi babantu zendiluka lilu olo tikhodesayo Look